From the bottom of my heart to the depths of my soul, yes, Lord. Completely, yes, my soul say yes. Yes, Lord, yes, Lord. From the bottom of my heart to the depths of my soul, yes, Lord. Completely, yes, my soul say yes. And I will serve no foreign god, nor any other treasure. For you are my heart desire, your spirit without measure. Unto your name I will bring my sacrifice. Hallelujah, hallelujah. Kalahngan en Kauno, kalahngan en Kauno. Kupwuren Koht en pweida nan ahmw mour, nan ahi mour. Eri, I men peki de pahkala noumw pwuhken de padikada noumw, ia de noumw aka doadoahngki device ong noumw Pwuhk Sarawi. A ma mie noumw pwuhk pehn, I men pil ehute pwurehng kapatpatehng irail kan me kesempwal kitail kin take note. Ansou me kitail kin rongorong mahsen en Koht pwe kitail kin kak en pein wia atail study. Eri kitail en kak audaudki oh kekeirkihda nan duwen mahsen en Koht ah kasalehiong kitail. I men wadohng kitail wasahn wadawad et me I wie wadawadek last week oh pil e sohte kohkohlahsang, e pil pwurehng kopwurupwurdohng ie. I sesehng riei kei nan Storm Lake, ia de nou weekend o, ia de nou I pil sesehng irail, ia de nou kesempwal en dahme Kauno Koht me lahn mahmahsanih, kesempwal nan ansou me duwehte met. Eri I pil wehwehki me the same message keep repeating and repeating. Eri kamehlele me udahn nda, okay, I wiahki me, so udahn message kesempwal ieu met I anahne. I kamehlele me koaruhsie pahn, kitail koaros pahn anahne. Okay, iet I pahn wadekehng kitail nan Judges 19 de Sounkopwung kan irelaud 19. I pahn wadekehng kitail lokaiahn Pohnpei iet e koasoia: Ni rahn oko mwohn eh saikinte mie nan mwarkihn Israel, mie mehn Lipai men me kin kousoan nan sahpw nahnahn Epraim, ahpw alehda serepein men sang Pedleem en Suhda pwehn pekeiki. Serepeino eri mwakarada pah oh pwurala ni imwen eh pahpao nan Pedleem. Ih eri mihmi mwo sounpwong pahieu, oh eri lemehda en idawehnla oh soangen kapwurehdo. E wahda nah laduo iangahki ahs riemen, serepeino eri kahrehla mehn Lipaio nan imwen eh pahpao. Ni eh pahpao eh kilangada, e ahpw kasamwo ni nsenamwahu. En serepeino pahpao eri ngidingidkihong en mwohndi mi wasao, ih eri mihmihki mwo erein rahn siluh. Pwopwoudo eri kin tungotungoal oh pweid wasao. Ni menseng en kapahieu en rahn ira pwourda oh kaunopada en mwesel. Ahpw en serepeino eh pahpa ndaiong mehn Lipaio, Komw sak mahs, pwe komwi en kehlail, kumwa kak mwesel keiong kis. Ira eri mwohndi oh sakasak oh sakasakau. Mwuhr en serepeino eh pahpao ahpw ndahng, Menlau pweidi oh pereperen mahs. Mehn Lipaio eri uhda pwehn kohkohla. Ahpw en serepeino pahpao ngidingidki en mihmi mahs. Mehn Lipaio eri pil pweidi pwohngo. Ni menseng ie en kelimau en rahn e ahpw onopada pwehn mwesel. En serepeino pahpao ahpw pil ndahng, Komw sakan mahs mehkot. Keiong kis komwi ahpw mwesel. Ira eri pil mwohndi oh sakasakpene. Ni mehn Lipaio oh eh pekeio iangahki eh laduo arail pahn mwesel, en serepeino pahpa pil ndaiong, Kilang, wasa pahn soutikier. Komw sou pil pweidi pwohnget. Kereniengehr e pahn rotorot. Kumwa mihmi mahs oh pereperen. Lakapw ni menseng kumwa kak pwourda mwadang oh mweselwohng ni imwamwa. Ahpw mehn Lipaio sohte men pwurehng pweidi. Ih eri mwesel iangahki eh pekeio. Mie ahs riemen me kaunopadahng rahn dake. Ni souwas ira ahpw lel limwahn sepwus, iei Serusalem. Laduo eri ndahng eh soumaso, Dah kitail sohte uhdihki oh pweidi wasaht nan kahnimwen mehn sepwus? A soumaso mahsanih, Kitail sohte pahn uhdi nan kahnimweo me towe kan kaidehk mehn Israel. Kitail pahn douluhlahki dohla, kitail ahpw pahn pweidi nan Kipea me de Rama. Irail eri daulih sepwus oh doudouluhla. Ketipin pahn kihrla ni ansou me re lel Kipea nan sapwen kadaudok en Pensamin. Irail eri wetila pwe ren pweidi wasao, re kohla nan kahnimwo oh mwohndi wasa me aramas akan kin tuhpene ie. Ahpw sohte me men kasamwo irail ong ni imwarail kan. Nindokon ar mwomwohd wasahn mwomwohdo, ohl laud men ahpw pwarodohsang nan ah mwaht. Ohl laudo uhdahn pwilidaken sahpw nahnahn Epraim. Ahpw e kin koukousoan met nan Kipea. Aramas teiko kaidehk kisehn kadaudok en Pensamin. Ohl laudo eri tehkada me mehn Lipaio eh mwomwohd wasahn tuhpene en kahnimwo, ahpw idek reh, Komw ketsang ia, komw pahn ket ia? Mehn Lipaio ahpw sapeng, Se patohsang Pedlehem en Suhda. Se patopatohla ni imwet nan sahpw nahnahn Epraim. Sohte me men kasamwolong kiht nan imwe pwe sen pweidi mahs. Mendahte eh mie kan at kisin mwenge oh kenen nait mahn akan dihpw, oh pil mie wain oh pilawa kenen ei pekei oh laduwet oh pil kenei. Mie soahng koaros reht me se anahne. Ohl laudo ahpw nda, Me mwahu, I pahn kasamwoih kumwail ong nan imweio, kumwail sohte pahn pweidi wasahn tuhpene en kahnimwet. Ih eri kahreirailla ni imwe oh kamwenge nan irahs ako. Re ahpw uden nehrail ko oh sak reh. Ni ar pereperen nan ihmwo, aramas suwed kei ahpw mwadangete pwarodohsang nan kahnimwo oh kapilipene ihmwo tapiada pakapakirowe en ihmwo, ndinda, Komwi kihieido ohl me iang komwihdo, pwe se men wiahiong tiahk en pwopwoud en ohl. Ohl laudo ahpw pwerieila oh ndahng irail, Kompoakepahi ko, kumwail dehr wia soangen suweden. Menlau kumwail dehr wia soangen tiahk suwed wet. Ohl menet mehn liki men me kohdohn pweidi rehi. Iet e pekei iangahki nei serepein meipwonet. I pahn wahieidohng kumwail, kumwail en wiahiong irail nsenamwail, ahpw kumwail dehr wiahiong ohl menet soangen suwed wet. Pwihn suwedo sohte men rong ohl laudo. Mehn Lipaio eri ale ah pekeio oh kieilahng irail. Irail eri wiahiong nsenen pwopwoud erein pwohngo pwon sohte tokedi lel ni menseng. Ni sohrahno liho ahpw kohdo oh pwupwidiong ni wenihmwenimwen ohl laudo. Wasa eh pwoudo mihmi ie, e ahpw wonohn wasao lao wasa rahnpeseng. Eh pwoudo pwourda ni mensengo kolahng ritingada wenihmwo, e ahpw diarada eh pekeio eh wonohn mwohnihmwo. Pehko udalahng nan wenihmwo. Ahpw nda, Pwourda kita kohkohla. Ahpw sohte pasapeng wiawi. Ohlo eri kidahng liho pohn were ahso oh ira kohkohla. Ni eh lel ni imweo ahpw ale naip pwoat oh lipwukpeseng eh pekeio wiahkihda me lep, rielep oh kadaralahng ehuehu rehn ehuehu kadaudok en Israel ko. Aleluia. Wasahn wadawad et dahme, wasahn wadawad reirei ieu met. Eri komw nek pein wia omw wadawad. I men pwurehngte, ia, kesempwalki oh dahme wasahn wadawad et kasalehiong kitail. E kesempwal ong kitail ma kitail pahn wadekedi wasahn wadawad et. I men ekis te pwurehng oaralape dahme wasaht kaskasalehiong kitail. E kaskasalehiong kitail duwen kesempwalpen, ia, e koasokoasoia story en ohl, ohlen Lipai men. Ohlen Lipaio iangahki ah pekei. Ah pekei, eri dahme Pwuhk Sarawi, ma kitail pahn pwurala, ma ke pahn wadek Pwuhk Sarawi en lokaiahn wai o, e kasalehiong kitail me nan Amplified Translation, e koasokoasoia me liho saloalopwetehng ohlo. Ih me kahrehda liho saloalopwetehngada ohlo, ohlen Lipaio. Kilang, ansou koaros e koasokoasoia ohlen Lipai, mehn Lipai e wia aramas pilipil sapwellimen Koht mehn Israel. Eri, ohlen Lipai e kasalehiong kitail mouren souleng. Ah pwoudo e kasalehiong kitail Bride of Christ. Bride of Christ. Ih kitail me wia Bride of Christ. Eri ma kitail pahn tehk mwahu, e pil wia mwo, e kasalehng kitail me, okay, kitail me wia, Sises me wia ohl kamwohdo, a iaduwen ohlin lih pahieu, a pekeio, e wia picture of the bride of Christ. Me wehwehki irail en Krais a me wia kisehn iaduwen me lih kamwohd ong ohl kamwohdo. Eri dahme I men wadohng kitail soutik en rahnwet, dahme sansal nan wasahn wadawad et e kasalehng kitail me liho saloalopwoatehngada pwoudo oh ih kohkohlahsang. Sohte wehwehki dahme Pwuhk Sarawi sohte pisetikihdi dahme wiawi, ahpw e kasalehng kitail te me e sohte faithful, e sohte mehlelehng ah pwoudo, eri me kahrehda lipasang eh pwoudo, ih kohkohla rehn nan eh peneinei. Ni ansou me kohla nan eh peneinei, mihmi rehn eh pahpa uwen ansou, ie uwen sounpwong depe. A ohlo, ohlen lih pahieu ahpw pwaralahng pwarek pwehn pwurehng kapwurehdo. Eri ni ansou me pwarala oh mihmi rehn en serepeino ah pahpa peneinei, ahpw lel mwurin rahn limau, dahme sansal kitail wadek nan wasahn wadawado. Eri e wadahr ah pekeio, wadahr ah pwoudo, ih wahda irail, ra pwurpwurala nan wasa me ra pahn pwuralahng ie. Ni ansou me ra pwurpwurala, kasalehng kitail me irail kommoaldi wasa ieu nan sapwellimen Pensamin kan. Eri dahme wasahn wadawado kasalehng kitail, irail ahpw mihmi pwe ren pweidi wasao. Ahpw ni ansou me re mihmi pwe ren pweidi wasao, a Pwuhk Sarawi kasalehng kitail me ohl laud emen, sohte me men kasamwo irail, ahpw ohl laud emen me kohdo lel wasao, ih kilang irailda, pwurasang nan ah mwaht, ih kohdo kilang irailda, ih poakpoake irailda, ih wa irailda. Kahre irail lahng ni imweo. Ni ansou me kahrehda, okay, kahrehda ohlen lih pahieu iangahki en lih pahieu ah pwoudo, me ah pekeio. Okay, kahrehda ohlen lih pahieu iangahki en lih pahieu ah pwoudo, I pahn nda ah pwoud, ih kahrehda ah pwoudo iangahki nah ladu ko oh nah mahn. Irail kohkohlahng ni imwen ohl laudo. Eri ansou me re mihmi nan imwen ohl laudo ni pwongo, a Pwuhk Sarawi kasalehng kitail me ohlen nan kahnimwo irail ahpw kohpene wasao, irail ahpw pakapakere wenihmw ni imwen ohl laudo, pwe ohl laudo en kieidohng irail ohlen lih pahieu pwe ren pwoudiki. Ren wia tiahk en pwopwoud en ohl. Eri met re sukusuk ohl laudo pekipeki menlau, ma I dehr wia soangen tiahk suwed duwehte met, ahpw re sohte tokedi. Re sukusuk pahn kawelahr imwen ohl laudo ihmwo pwehki dah, re nannantihki ohlen lih pahieu en ohl laudo en kadareilahng irail, kapwadeilahng irail ohlen lih pahieu pwe ren tiahk suwedi. Dahme re men wiahiong. Ahpw dahme wasa kasalehng kitail, ma kitail pahn wadek nan lokaiahn wai io, ih me kesempwal I kin perenki wadek Pohnpei ahpw wadek wai, pwehki wai io kin detail, e kin ekis, e kin sansal mwahu. Eri dahme e kasalehng kitail, e mahsanihong kitail me ohlen lih pahieu mweidala, e kieila ah pwoudo. Ah pwoudo, okay, e mweideilahng, okay, ih, e mihmi nan ihmwo, kahng pwediei pwe re dehr tiahk suwedi ia. E pwoudo me pisikenieihlahng rehn ohl ako. Eri dahme wasahn wadawad e kasalehng kitail, e kasalehng kitail me re wie, re wahlahng nan kahnimwo, nan pwongo pwon. Pwuhk Sarawi kasalehng kitail me re pwopwoudki tiahk suwed, abiabiusi, re wiewiahng dahme re men wiahiong tiahk en pwopwoud, eri ni pwongo pwon. Pwuhk Sarawi mahsanih me ni pwongo pwon re tiahk suwed, I nasang imagine ohl depe. Re wahla nan kahnimwo nan rotoroto, irail ahpw wiahiong dahme re men wiahiong. A ohlo me mihmi nan ihmwo me re kokohlahngo, okay, ih me mweidala ah pwoudo, kieilahng, sikeneilahng ohl ako ah pwoudo ren, iaduwen, pwukida ih e safe, a ohl ah pwoudo me pisikenieihlahng likio pwe irail en wahda pwe ren dehr kedirepwa. Eri ansou me re wadahr, dahme I kesempwalki ni ansou me I wia wasahn wadawad wet, dahme ni ansou me I pil alialehdi wadwadek. Ansou me pisikenieihlahng irail wadahr, irail kohla, irail tiahk suwedi, wiewiahng dahme Pwuhk Sarawi, ke pahn wadek dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, e nda me re wie pwopwoudki ni pwongo, re tiahk suwedi, abiabiusi nan rotoroto nan ni pwongo, eri ni pwongo pwon, awa depe. Awa depe ni pwongo pwon re tiahk suwedi, ke imagine, ke medewehla, ohl depe tiahk suwedi lih meno. Okay, re tiahk suwedi liho lao lel, e nda me ni menseng peseng tepwal rahn, a iei ansouo me re kadarala. Re kadarala, e nda re tiahk suwedi liho lao lel ansou me solahr kehl. solahr kehl. Eri ansou me re kadarala, dahme I inenen sair ie ni ansou me re kadarala lihmeno, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me liho nannanti kohdo, kohkohdo, I kilenglahng kilang, ia, e nda me Pwuhk Sarawi mahsanih me e solahr kehl, re tiahk suwedi oh wiahiong dahme re men wiahiong oh lao solahr kehl. Awoki ma solahr kehl, awoki I men kilang ia mwomwen ah nannanti uwen paliwere e luwetala, uwen nannanti me wiewia sang ni wasa me re tiahk suwedi erein pwongopwon, ih dahme re wiewiahiong ni pwongopwon, ohl depe, meh depe re tiahk suwedi. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me re wie, iaduwen oh tiahk suwedi, liho apiapiusi, erein ni pwongopwon re tiahk suwedi, lao lel marainpeseng ni menseng. Pwuhk Sarawi mahsanih ansou me re kadarala. Eri ni ansou me re kadarala, a Pwuhk Sarawi mahsanih me liho nannanti kohdo, nannanti kohdo, kohkohdo uwen kehl me mie rehn liho. E nannanti kohdo, kohkohdo, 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 ih me I mwahuki lokaiahn wai o, e kasalehiong kitail ma ke pahn kilang Amplify o koasoia me pehu lel ni wenihmwo, ni doorknob, ehu translation o koasoia me e pehu mi ni doorknob o. A ih wasao me solahr kehl. Ih wasao me solahr kehl. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me ohlen Lipaio ni ansou me ni menseng peseng, a pwoudo ni ansou me pirdahr ni menseng o, e pido, e ritingada wenihmwo, okay, e ritingte wenihmwo kilengdi, okay, a pwoudo wonohn wenihmwo. Wehwehki pehu mi ni doorknob o, ih wasa kehl koaros idih ni doorknob o. E kol doorknob o, wehwehki e id wasao, a e uhdi. E solahr kak kolong nan ihmwo. Ih wasa ah kehl idih mwo. Eri ni ansou me doakalahng doorknob o, a nda Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me ohlen ah pwoudo pedoi. Ni ansou me pedoila, riting wenihmwo pedoila kilengdi, okay, ah pwoudo wonohn wuldadohng wenihmwo pehu, a pedohng wenihmwo. A nda, pwourda, pwourda kitail pil mahmweselier. Dahme keieu sair ahi mour, dahme I kamehlele, dahme Kauno Koht sairki nan ahi mour, nan ahi, ia, challenge kin ie I kamehlele me e wia lapalahn message ieu me inenen pwisik nan mohngiong iet, pwehki mahsen en Koht. Ni ansou me kilang ohlen Lipaio, e kasalehiong kitail ohlen Lipaio wia chosen, chosen, aramas me pilipil. Me iei kasalehiong kitail me kitail, ohlen Lipaio mehn Israel, ih kitail me wia mehn Israel rahnwet. Ih kitail me wia mehn Israel. Ih kitail me wia mehn Israel ni palingehn. Ih kitail me wia mehn Lipaio, me komourlahr, me safe, mihmi nan ihmwo. A kasalehiong kitail e nda me, iaduwen oh, ah pekeio, me iei ah pwoudo. Ah pwoudo, kasalehiong kitail, e wia picture, ni atail pahn kilengla kilang. E wia kilel kasansalamwahuong, ia, Bride of Christ. E wia kilel kasansalamwahu ieu Bride of Christ, me iei en Krais ah pwoud. Ih kitail me Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail me wia karasepen pwopwoud, wehwehki ohlo me moange a liho me sounpapah, a Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Sises me wia tapwi, a kitail me wia paliwere. Eri e compare. Eri ih me kitail me wia lih kamwohdo, a ih Sises me wia ohl kamwohdo. Eri pwurehng pwurodohng kitail nan ansou me duwehte met, ma kitail pahn kilengla kilang, ohlen Lipaio e wia kasalepen souleng men me safe. E safer. Wehwehki aramas emen mweidehng Krais ah mour, e pilipilda. Ni ansou me kitail mweidehng Krais atail mour, kitail pilipilda. Safe, mihmi nan ihmw. Mihmi nan ihmw. A liho e kasalehiong kitail mouren souleng, mouren aramas emen, me wia, ia, Bride of Christ, ahpw e sohte safe. E mihmi nan rotorot, e mihmi maslikio. Kitail me mweidala. Dahme keieun Kauno sairki ahi mour? Wehwehki aramas akan me I kilikilang, diren souleng, re mweidehngte Krais arail mour, ahpw re abuse by the evil spirit. Sehdan abuse diren aramas ansou wet. Sehdan abuse mouren aramas tohto. Body of Christ, irail sapwellimen Koht akan, me wia Bride of Christ, iet kitail safer, mihmi nan ihmwo safe. Kilikilang irail kan me abuse by the devil. Abuse, ngehn saut, Sehdan abuse irail, arail mour. Dahme re mihmi nan rotorot. Kitail ese, but yet we allow, kitail let them. Kitail kilikilang ahpw sohte mehkot kitail wiahiong. Kilikilang ahpw ngehi mwahu pwe I seivehr, I alehda Krais, ngehi komourlahr. I mwahuer, I memeirehr nsenamwahu. Ahpw nan soangen margin kilangla kilang me an ohlo pwoudo ni ansou me e mihmi mwo, ohlo me mweidala. E mweidala pwe ren ese me re pahn tiahk suwedi, ese me e mihmi nan rotorot, wehwehki mouren rotorot. Ohl akan kasalehng kitail kilelen Sehdan. Dahme Sehdan wiewiahiong irail body of Christ. Dahme Sehdan wiewia, apiapiusi sapwellimen Koht aramas akan. Apiapiusi irail, kitail kilikilang mwein atail peneinei, kitail kilikilang kompoakepahtail, riatail, irail kan me Sehdan apiusi irail, re sohte wehwehki, sohte arail kehl en kak, ren kak iang pedolong, ren kak save. Ahpw iet elen lih pahieu me mei nsenamwahu. E sohte men iang, e sohte kaidehkin, e sohte men kohla sawas. E mihmi me mei nsenamwahu nan ihmwo. E sohte kohla sewese, e sohte kohla sewese, a pwoud mwo. Ahpw e sohte kohla sewese. Aramaso liho mihmi nan ah wie sengiseng ni pwongo pwon e been abused. Abuse, Sehdan apiapiusi. Dahme e men wia, Sehdan apiusi diren aramas ansou wet. Aramas, diren aramas re, Sehdan apiusi arail mour. Re wie doadoahngki arail mour ong kaidehk ni kalinganpen Kauno. Re wiewiahiong paliwararail, re wia mehn, wia doadoahk, mehn doadoahk ong, re sohte wehwehki Sehdan me apiusi arail mour. A ih kitail me pahn sewese irail. Dahme I koasoiahki, Koht mahsanihong ie, I ese e uhdahn sair ahi mour, e uhdahn inenen. Eri me I pil share pwehki dah, I ese me kitail body of Christ, kitail save, kitail mweidehng Krais atail mour, kitail save, kitail Krais save kitail, kitail mihmi ahpw e sohte itar kitail en save te, kitail kilikilang wei oh nsenamwahu, kitail kilikilang riatail kan, atail uncle kan, nohno, pahpa, riatail kan, cousin kan, sohte lipilipil irail kan me dahme re mehmehla, re mie me mehmehla, mie me sosoumwahu, mie me soangen, soahng kan me re kohkohdo loale, ahpw sohte mehkot wiahiong. Sohte mehkot, I sohte kohla sewese irail, kahre irail dohsang nan roto. I kilikilang irail kan me wie mwadmwadongki paliwararail kan. I kilikilang irail kan me abuselahr, re kihkihong mehkot me kauwehla paliwararail kan ahpw iet I save, ngehi nsenamwahu, pisek, mwahu pwe ngehi savehr. Ma Krais ketido ngehi savehr, mwahu. I ese me pwihno wiewia mwo, I ese me re wia me, ahpw mwahu ngehi sohte mehkot, I sohte pahn kedirepwki, mwahu pwe I alehda Krais, ngehi savehr, ngehi mih kesempwalki. Hallelujah. Message wet e inenen sair ahi mour, Kauno Koht pil ehu kapwurehiong, pil ehu mahsanihong ie, e inenen, dah I pahn koasoia, I sehse ia mwomwen I pahn koasoiahda ahpw I kamehlele me e inenen sansalamwahu, e inenen kesempwal ong kitail koarusie. Pwehki dah, dahme sansal ong kitail, e uhdahn kesempwal, diren aramas abuse. Re sehse me Sehdan abuse arail mour. Re sehse me Sehdan me kaukauwehla arail mour. Re doadoahngki paliwararail kan ong ni ehu soangen mehkot, ong irail re lemeleme me peren, ahpw soh, kaidehn peren ieu mwo. Sehdan me pitihdi me tohto aramas. Sehdan me abuseialahr me tohto aramas. E abuse irail, e katenge irail, re addicted ong soahng kan, soahng kan. A kitail, body of Christ, ih kitail mehn lih pahieu, ih kitail me save, pwe aramas save me kin mihmi nan ihmw. Ih kitail me pahn pwedieila oh kitail pull them from the darkness. Ih kitail me Krais me mihmi rehtail, ih atail pwukoa, I men challenge oh pil ehu kangoange kitail, kitail me kitail en dehr itar kilikilang riatail kan oh atail peneinei kan, kitail dehr kilikilang pwehki, kilikilang oh itarki. Ahpw e lelehr ansou me kitail anahne kesihnenda, dehr itarki uwen level en atail kalohk, dehr itarki uwen level en atail minister oh kadehde, itar ma re mwehlda pahta, itar ma re kahng, ahpw atail pilipil pwe kitail anahne wehwehki me kaidehkin nsen arail mwo kin. Sehdan me pitihdi oh kamasukuniala, abuse, ih me kahrehda mour ko, arail mour re melahn doadoahk en Sehdan wie control arail mour pwehki dah, mour ko me mihmihte nan mour en rotorot, wiewia doadoahk en rotorot, re sohte wehwehki pwe sohte arail kehl. Pwe Krais sohte kaun arail mour. Re tengalahr nan doadoahk en rotorot. Re sehse me Sehdan me apiapius irail pwe re sohte wehwehki me ih en Sehdan ah kairoiro, pilahn en kemehla, pirapala oh kauwehla. Dahme keieu kesempwal ni ansou me tiahk suwedihla me tohto aramas ansou wet re lusilusiamala, uhdahn e kin, re lusiamala oh ki sohte, uhdahn I kin hope I kin kilangla kilang nda, uhdahn mwo e kin sair ie pwe dahme ansou me aramas emen mehla keieu sang ahi nan ahi peneinei, dahme kin keieu sair ahi mour, I kalohkehng, ke kadehdehiong mahsen en Koht, ke share mahsen en Koht. Eri e kin sair ie pwe pak tohto kitail kin medewe me, oh mwahu pwe ngehi safe. Mwahu, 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 pwe pwihn en me keptakai. Mwahu pwe sohte mwahu, pwe I pahn kohwong da re pahn kouruhr, re pahn, re kohwong, re pahn kahng. Ahpw uhdahn ih atail pwukoa, kitail en kapakapki oh kitail en pousehla. Kitail en kapakapki, kitail en kapakap oh kitail en pwediehla kitail safe irail, kahr irail dohsang, wai irail dohsang, adiasang Sehdan. Pwe ih kitail me mie atail pwuhng en pelian imwintihtio. Aramas me sohte mweidehng Krais ah mour sohte ah pwuhng en pelian imwintihtio. E sohte kak pelian Sehdan. Aramas me Krais sohte kaun ah mour e sohte kak pelian Sehdan. Aramas me mweidehng Krais ah mour, ih kelehpw me ahneki pwuhng oh manaman en pelian imwintihtio. Eri atail pwukoa, kilang diren aramas ansou wet abuse. Re sehse me re, arail mour, paliwar arail kau, re netinetiki. Paliwar arail kau, re sohte katapanki ma wiewia dip. Re sohte katapanki ma re mihmi nan wiewia dipen nenek, re wia nenek, re sohte kehr. Ma re pil wia kamwakamwahl, re pil sohte kehr. A re sehse me aramas kau mihmi nan mouren rotorot, oh re sohte wehwehki, sohte lomw rehrail. A kitail me ese me sapwung. A ia mwomwen atail respond ong soahngo, dahme kitail pahn sewesehkin irail? Pwe sohte arail kehl en pwedieisang. Sohte arail kehl. Ma kitail sohte pahn sewese irail, a ih doadoahk en Sehdan, ansou wet Sehdan ih me songosong en wia, en kemehla aramas ko mwohn eh pahn mweidehng Krais arail mour. Aramas emen ren, en mehla, ren pirapahsang, en pirapahsang en aramas mour, mwohn ah pahn mweidehng Krais arail mour. Pwehki dah? Sehdan sohte men kelehpw kolahng nan lehn kisiniei. E sohte men kelehpw, e pil ese me kaidehkin dewen aramas nan ehl. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih me kaidehkin dewen kitail, kaidehkin dewatail nan ehl. Kaun, ehl sohte wiawihda ong aramas. E wiawihda ong Sehdan. A pwehki Sehdan sohte men kelehpw, ih me songosong en waikala me tohto aramas, piti me tohto aramas, abuse arail mour. Ke pahn kilang, diren aramas ansou wet re men mour iang Kauno ahpw re tangala nan addiction. Addicted ong soangen mehn kalitopw. Soahng kan me pahn katenge irail nan mour rotorot. Dahme I koasoiahki pwe I iang keid loale. I keid nan soahng pwukoa. Oh ngehi lemeleme me I sohte kak asang loale, I sohte kak asang. Oh I kin pohnmwahso, I kin lemeleme me sohte me kak kihsang ie kenei mwenge. Soangen apw pwukoa, dene kenei mwenge. I kin koasoia soangen mwomwen koasoi en pohnmwahso duwehte mwo, I kin iang nda. Pwe uhdahn I koasokoasoia me I kin lemeleme me, okay, ihs me pahn kihsang ie? Ihs me pahn kihsang ie? Ahpw ansou I sohte wehwehki me mie pilahn mwahu ong Koht ong ahi mour. I pil sehse me Sehdan me katengeiehla nan mour pwuko. I sohte wehwehki. Ahpw kalahngankihong Kauno, pwehki Kauno ah kak kasaledekiehla. Kauno kak waiehsang nan mour rotorot. Kauno kak waiehsang nan rotorot me siluh. Kauno kak nan mouro. Kihdohng nan ien kak save. A ansou me kitail save, a dahme atail, dah kitail pahn wiahiong irail ko me sohte save? Ia atail sawas ong irail kan me sohte save? Nin duwen atail mweidehng Krais atail mour, a ia mwomwen atail kilang irail kan me momourkihte mour en rotorot? Ia mwomwen atail kilikilang irail kan me mihmihte nan mour me sapwung? Kitail lemeleme me mour mwahu ieu mwahu, soh. Kilang kitail me pahn kadeingki, kitail me pahn kopwungki. Atail pakadeik pwe kitail kilikilang, kitail ese. Kitail kilikilang irail kan me mihmi nan dihp. Kitail kilikilang ese irail kan me wiewia dihp. Kitail ese, kitail sehse ma kitail wehwehki me kaidehkin sang kehl Sehdan me sansali aramas kau. Pwe Sehdan me kin kapwakapwanda, pwe Sehdan kahng kopwungpwungla mwohn Kauno. Sehdan pil sohte mwahuki kopwopwoud. Sehdan kang kak kopwopwoud, pwehki dah? E kang pwe e men ese me ma ke pahn kopwopwoud, a pahn chain kan pahn set free sang. A ese kilang pwe a pahn nantihong pwe ih wasao, a pahn kin nantihong en mie wenihmw en pwedilong pwe en doadoahk. Eri ansou koaruhsie me I men pekihda challenge kin kitail, message wet e wia mehkot ieu me Kauno mahsanihong me uhdahn e doakoa ei mour. Pwehki dah? I kilang ie me ngehi me mihmi nan ihmwo, ngehi mehn lih pahieu. I mihmi nan ihmwo, I ese, I kilangla kilang irail kan me mihmi nan, I kilang irail kan me mihmi nan rotorot. Wehwehki irail kan me iet kilang arail mour soangkan soangkan. Ahpw dahme I pahn wiahiong irail? Dahme ahi pwukoa wasao? I pahn pil mwahu itar, I pahn nenenawei, kilikilang wei. I pahn mweidehng Sehdan en abuse oh wia doadoahngkin irail uwen ansou ieu. Kita dehr tokedihsang kita kapakap. E lelehr ansou me kita anahne kapakap. Ma kita konehng kapwungala, kita konehng, e lelehr kita anahne eimahki, pwehki dah? Solahr time. Dahme, solahr ansou, uhdahn e mih, kita mihmi nan ansou ieu me uhdahn, eri ih me kesempwalo, pwehki ansou me ohl en lih pahieu riting wenihmwo, okay, oh liho ah kehl koaros id ni wenihmwo. E sohte pwedilong me wehwehki e sohte safe. E mih mahs likin wenihmwo, e dehr lel doorknob o, a ih ansouo me e solahr kehl. E solahr kak kolongala. Me kasalehiong kitail mahs likin wenihmwo kasalehda me sohte safe. Aramas emen mih likin wenihmwo, ih en Sehdan ah plan, ih ah target, en kemehla aramas emen pwe e dehr pwedilong nan wenihmwo, e dehr lel nan wenihmwo, ih wenihmwo Sises Krais. Sehdan nannantihong target ih mour en aramas pwe e sohte men aramas en alehda Krais. A pahn nantihong wia wen ah koaruhsie pwe en nantihong kihsang en aramas mour. Mwohn ah pahn mweidehng Krais ah mour. Aramaso pahn mweidehng Krais ah mour. Eri Sehdan nannantihong wiewia wen ah koaruhsie pwe en attack. E wiewia wen ah, kitail lang kitail aramas kin postpone seli. Ahn mwahu kitail kasawla mwo, ahn mwahu ehu, ahn mwahu kitail kasawla next week, kitail kasawla sounpwong pahn wade, pahr pahn wade, kitail sehse, I men kataman kitail dahme Kauno Koht pwilikihdiong loalei, I men katamankin kitail, ke dehr kasau. Ke dehr kasau pwe ke sehse dahme Sehdan pil pilahne. Ke dehr kasakasau, a Sehdan sedidahr ah pilahn en kemeiukala. Pwe ih en Sehdan pilahn kemehla, rapahla, kauwehla. Eri dahme keieu kesempwal, atail mour kita en lel nan ihmwo. En kita en ritingada wenihmwo pwedilong. Pwehki dah? Ma kita pahn pwedilong, kita pahn safe. Pwe aramas me mihmi nan ihmwo, e kasalehda serien nan tehnpas, e kasalehda safe. A me mih liki, e mihmihte nan imwintihtio pahn kakaun. Imwintihtio pahn still target, a pahn kak kauwehla. Eri ih me kesempwal ong kitail soutik en rahnwet. I men share ong kitail, I men ehukihong kitail wasahn wadawad et. Challenge ong kitail koaruhsie body of Christ. Kitail mehn Lipai kan. Ke mweidehng Krais ahmw mour, ke wia aramas pilipil men. Ansou me ke wia aramas pilipil men, ke mehn Lipai. Ih kitail me wia Israel, nan iaduwen spiritual. Ni palingehn kitail me wia mehn Israel. Kitail wia mehn Israel ni palingehn. Kitail wia mehn Lipai. Eri kitail dehr iang comfortable kilahr atail safer. Kitail me meirin nsenamwahu. Ese me liho ansou koaruhsie e koasokoasoia wife, e koasokoasoia body of Christ. Me en Krais ah pwoud, kitail koasokoasoia en Krais ah pwoud, kitail koasokoasoia souleng. Pwe ih me Pwuhk Sarawi compare. Eri e kesempwal ong kitail, okay, irail kan sapwellimen Koht akan me Sehdan abuse-ialahr nan roto. Nan mour rotorot me siluh. Re wia sengiseng, palingehn aramas tohto, re wia sengisengki arail men, re men, palingehn aramas tohto anahne Koht. Re wia sengiseng nan roto. A paliwaro, paliwaro, me ngehn saut me kin doadoahk nan mour en aramas. Ih me kin, ih me control-i aramas me waik seli. Ke imagine te ke kilenglahng kilang ke wia mwein Sehdan ah soangen wiepe da me wiewiahng sapwellimen Koht aramas akan me nan rotoroto. Pwe ih ahpw ko waikala, abuse, waik moange, kapingada, aramas akan pwunopwunod. Kitail kilenglahng aramas emen me mihmi nan re pwunod, re sohte wehwe kitail kilenglahng kilang ni palingehn, Sehdan ah mwotomwot sang waik moange, kapingada pwehki pohra pe mwamwahlki pwehki Sehdan pahn doakoa mwamwahlki irail kan me sohte safe. Sohte mouriong Kauno. Me kahrehda, me tohto uhdahn re pwunod. Sohte mouriong Kauno, re pwunod, re sehse dahme pahn wia. Pil me tohto aramas ansou wet. Pwunod kin kahreirailahng ekei kin pwunod pwe nespelehla pwunod, re kin kahrehiong arail kin pein kemehla pein irail. Kaidehkin pwehki aramaso me men kemehla. Suicidal spirit. Kaidehk aramaso me men pein kemehla ih. Ahpw suicidal spirit, ngehn saut, spirit en ngehn saut. Ih me kin pwedilong, piti, kilang ke sohte katepeng. Kilang ke anahne kemehukala, kilang ale kesiken. Ale kesiken, de ale sahlo, kohla mwo, kohla mwo. Suicidal spirit me kin lead aramaso en kemehla pein ih. Ih me kin kahrehiong aramas pwehki dah, a pahn aude, a pahn aude nan moangeo, a pahn nda, sohte katepeng. Kilang met, kilang sohte me katepenkin uhk, sohte me poakpoake uhk, sohte met, met, met. Ih abuse kan mwo, Sehdan pitipitihdi rehn aramas. Kauwelahr arail mour. Mihmi nan dihp. A pahn wiewia dihp, a pahn ndahng, lang, oh, ke dehr kasaula, kasaula. Aramas ka pahn koasoiong nda, ke anahne kapwungukala, ke anahne kopwopwoudla, ke anahne, iaduwen oh mweidehng Krais ahmw mour, ke anahne, a pahn nda, a nawi mahs. Kaidehkin aramas, Sehdan me kin piti, a pahn nda, ke dehr karuwaru peren ka, a pahn kasalehiong peren mwahl akan, peren nda, ke pahn mweidehng Krais ahmw mour ko, kohlahng kaskasang at, ke pahn sangasang at, kasang at. A ke sou kilang peren ka, a pahn kasalehiong uhk peren mwahl, peren en sampah me kitail kin kohdohsang loale me peren kan, kilel kan, a pahn kasalehda, pahn nda, ke kohkohla sang me. Aleluia. Kesempwal ong kitail, lang ih me Sehdan wiewia ansou wet. A pahn piti pwe aramas en nda, okay, na, mwuhr, ehu rahn, mwahu sohso keren, kaidehk met. A pahn kihong kitail kekehn en likamw, a lang pwe likamw ieu men. So, Sehdan pahn wia soahng ka, soahng ka, soahng ka pwehn pitihedi, pwe ih ah pwukoa doadoahk, piti, pirapa, kemehla, kauwehla. Eri I men pil ehute challenge ong kitail soutik en rahn wet. Ia atail pwukoa? Kitail mweidehngte Krais atail mour, kitail mwahuwar, kitail sohte katepenki. Ma ke pahpa men, ni ansou me ke mweidehng Krais ahmw mour, ke ese me ke mweidehng Krais ahmw mour. A ia mwomwen ahmw pwoudo me mweidehng Krais ahmw mour, noumw seri ko mweidehng Krais ahmw mour, noumw seri ko pwungla mwohn Kauno, ke ngoangki ren pwungla, noumw, omw peneinei kau, omw kosonned kau me ke kilang arail mour me Sehdan apiapiusi, ke itarki. Ong nohno, kitail nohno kan, ansou me kitail kilenla kilang atail pwoud, kilenla kilang riatail kan, neitail seri, dah arail mour, ke itarki, ke pohnsehse. Kilang dah ehu mehkot me pil ehu katamanehng ie, Ilai. Ilai, ma kitail pahn pwurehng kilang Ilai, Ilai wia samworo lapalap en Kauno. Ih me kin serve nan tehnpas en Kauno. E kin serve nan tehnpaso. A Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail mouren Ilai. Ilai, dahme sansal mwahu ong kitail, Pwuhk Sarawi mahsanih me Ilai me wia samworo lapalap, nah seri kan, Pwuhk Sarawi mahsanih me nah seri kan kin kangkangala meirong kan. Nan, re kin kangkangala meirong. Nah seri kan dahme re kin wiewia, pil wiewia nennenek, wiewia doadoahk kan. Ilai kilang, e ese. Ahpw sohte mehkot e wiahiong, Ilai sohte katepen, e sohte wiahiong mehkot. E sohte kapwung, e sohte nsenohkihda kapwungala, e sohte nsenohkihda. Pwehki dah, e kilanglahte kilang irail, ih pil sohsohkau, ih pohnsehse. Kilang Ilai, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me dahme Ilai wia. E lel uwen ansou ieu me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Ilai solahr rong kepitien Kauno. Ilai solahr rong kepitien Kauno. Oh ke ese mehla dahme Ilai wia, Pwuhk Sarawi mahsanih me e pwupwudi sang nan dewe, e pwupwudi tepin wereo chup. Tepin wereo chup. Lang tepin weratail me kin kakonepene tih, tepin were kakone dohng paliwar. Ih kitail, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Krais me wia head, paliwar, kitail souleng me wia body. Kahlap paliwar. Eri me kin kadoke kitailpene tihlap, ih tih me kin kadokepene paliwaren, paliwar ong moangeo. Eri e kesempwal kitail en kak alehsang Kauno Koht mehkot, e kesempwal kitail en kak alehdi sang Kauno Koht mehkot, e kesempwal ong kitail, kitail anahne connect-ehng Sises. Kitail anahne connect-ehng, pwehki dah, ih wasao me kitail pahn kak rongasang Kauno. Eri mehkot me kitail kilang me sapwung, mehkot me kitail kilang me asek me kaidehkin doadoahk en Kauno, kitail dehr soukautih, kitail dehr pohnsehse. Dipen pohnsehse me kahrehiong Ilai ah mehla. Ilai mehla, e pwupwudi tepin wereo chup. Eri ong kitail en soutik en rahnwet, I men pil ehu men wadohng kitail, e solahr rongada kepitien Kauno. Pwehki Pwuhk Sarawi kasalehng kitail me, iaduwen, Samuel me Kauno Koht doadoahngki ni eh wia seri, simpwutang kis. Kauno Koht doadoahngki Samuel. Samuel me kohla iang ansou me Kauno Koht mahsanihong Samuel ah kin tangala rehn lai, e nda, sapeng nda, Maing, komw kerie? A Kauno mahsanihong Samuel, e solahr mahsanihong Ilai pwehki dah? Pwuhk Sarawi mahsanih me Ilai mihmi nan pein ah pere. Kilang, e kesempwal ong kitail, kitail samworo lapalap, kitail me wia samworo lapalap weliepen Kauno ni sampah. Eri e kesempwal, mehkot me kitail en ese, mehkot me kitail kilang, ma kitail kilangehr pekeio mihmi nan roto, doadoahk en rotorot, kitail anahne wiahiong mehkot. Kitail anahne poaden kapakapki. Kitail anahne, kitail dehr nsenamwahu mwahu pwe kitail safer. A ia duwen me mi nan rotorot, ia duwen me ah mour saik pwunglaho, kitail pohnsehse, kitail pahn pohnsehse, kitail pahn sohte wiahiong mehkot, kitail sohte pahn kangoange, kitail sohte pahn ndahng, kitail sohte pahn anahne kangoangehki en wiahda pilipil. Pwe e kesempwal, kesempwal ong kitail koarusie. Eri, message wet me Kauno Koht pwilikihdiong kitail soutik en rahnwet, I men wadohng kitail koarusie pwehki e wia message ieu me sair ahi mour, uhdahn sair ahi, dahme I keieu, emen ahi cousin ahpwte pil mehla nan wihk et, Pohnpei. Ahpw uhdahn ansou me I men, uhdahn ahi mohngiong I pil poakpoak, uhdahn I pil, I kin nenenewei uhdahn I men sengisengkihla ahpw ansou me I rongadahu, ihte me I wia, I tepda medemedewe pwehki I ese me mehla sohte mwahu, me mehla sohte mwahu, me kitail aramas kin kilenglahng kilang. Ahpw ansou me I wia medemedewe soangen mehla me keid loale, ahpw dahme ngehi wia poakpoake, I wia poakpoakehki, I nda, I hope me aramas menet nan eilepen ansouo, kitail sohte wehwehki, nan eilepen ansou me iaduwen, adin mehla lellelo, kitail sehse ma aramaso likwerihong Kauno de soh. Itar ma aramaso, iaduwen, mehla sakanakan, ahpw ma aramaso likwerih mwaren Sises oh likwerihong Kauno nan ansouo, e pahn save. Ma aramaso saik mweidehng Krais ah mour ahpw mendahte ma pil mi pein wiahda pilipil, kaidehkin pein aramaso me wiahda pilipil wiahda mwo, Sehdan me control-ih mour en aramas. Ih me kin lead lahng soahng ka soahng ka. Kitail kin medemedewe me pein nsenen aramaso ahpw soh, e mihla pahn, e tangala pahn, iaduwen, suicidal spirit me kin control-ih aramas. Eri control-ihla keieu aramas me sohte momouriong Kauno. Eri, dahme pil ehu, e challenge, pil ehu pangin, ih me pwurehng kapwurehda, pil ehu panginda ahi mour ni ansou me I medemedewe dahme kitail kin wiahiong, iaduwen, irail, dahme kitail kin wiahiong irail kan me pedoisang, kitail mweidala, kitail me wia mehn lih pahieu, mweidala nan roto, mweidehng, iaduwen, ren abuse oh wiahiong dahme re men wia ren nipwong pwon. Ahpw e kesempwal. Eri ansou me kohkohdo, ih kesempwal pehu mwo. Kohkohdo saik pwadilong nan ihmwo. Pehu lel ni doorknob-o, ahi wasa me kehl idie. Eri Pwuhk Sarawi mahsanih me ansou me ohlo pirida, e kakala riting wenihmwo, ahpw uhd mwonohnehr wasao. A dahme koasoia, okay, ohlo, ih wasa kehl koaros idie mwo. Sohte mehkot, okay, anahne sawas, ahpw sohte me sewese. Ihs me pahn sewese? Ohlo, ohlen lih pahieu. Kowe oh ngehi me wia ohlen lih pahieu. Ih kitail me sapwellimen Koht, ih kitail me komourlahr. Ih kitail me pahn save irail kan me saikinte komourla. Eri kalahngan en Kauno, I men wadohng kitail soutik en rahnwet, kitail en medemedewe oh wiahda atail pilipil. Kitail dehr soukautih, oh kitail dehr pohnsehse, kitail dehr sohte katapaniki irail kan me kitail kilang me Sehdan abuse-ialahr arail mour. A kitail wiahiong mehkot pwe kitail me komourlahr, kitail me mihmi nan marain, ih kitail me pahn pelian imwintihtio, ih kitail me pahn sohpai, pwe ih kitail me wia maraino, ih kitail me pahn wahla maraino nan wasa rotoroto, oh ih kitail me pahn kasaledekihala irail kan pwehki dah? Krais mihmi rehtail. Ih kitail me pahn wahla Sises me mi loalatail, wahla nan roto, pwe ih me nan rotorot ko pahn marainda sang ni marain e pahn wahla. Eri atail mour, kitail en kadehde, kitail en dehr tokedihsang, ma mie aramas emen tepda kapakapki passion en, iaduwen, atail mour, kitail en dehr, ma kitail kekehn, ma kitail sohte katapaniki me aramas me saikinte mourieng Kauno, atail peneinei kan me saik komourla, kitail sohte wiahki mehkot, a kapakapki passion. Kapakapki atail, kitail en kak poakehng, kitail en kak, Kauno Koht en kak kihong kitail passion, pwe kitail en kak passionehng aramas me mihmi nan rotorot. Pwe kitail en kak sewese, wia mehn sawas ong irail kan me sewesewesehda. Kaidehk kitail en tihtiakiraildi. Kaidehk kitail en tihtiakiraildi me kihrla kan, aramas me pil soulenglahr oh pil me luwetalahr, kitail en dehr wia sountiakidihla, kitail en wia mehn encourage. Eri ma kitail en encourage, mendahte ma aramas emen riomw souleng men me, iaduwen kitail ese me, iaduwen e kin luwetala, de mie sapwung ehu me pil wiahda, a kitail dehr pohnsehse, kitail dehr sohpeisang. Pak tohto kitail kin aramas emen, ma aramas emen wiahda sapwung, kitail kin pohnsehse, kitail sohte men lokaiahn, kitail kin, iaduwen kailongki. Kitail kin, oh, sikamw, pwe lahpo wiahda mwo. Kaidehkin atail pwukoa, kaidehkin atail pwukoa, ih kitail me pahn sawas, kitail me pahn, kitail me wawa, kitail pahn CPR ih. Kitail pahn CPR, CPR, ih CPR me re kin, aramas me kin mwopwula kau, de duhla pwe re kin CPR ih. Eri, iaduwen, ih kitail me pahn CPR, pwe kitail me wawa mouren Koht, mouren Koht mihmi rehtail. Eri kitail me pahn la me tohto aramas mwopwulahr palingehn. Pwehki dah, sang ni, ia doadoahk en spirit of python, Sehdan, snake ko, snake ko me pidpenehr aramas tohto ke pahn kemihrail. Me okay, e kisin mour, e singek me mihmihte pwehki dah, ih en python ah pilahn, e kin choke, e kin pid, pid, pid aramas emen pwehn kamwopwiala ansou la ke singek. Ih en Sehdan pwukoa, a pahn ekis, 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 pidpid, pidpid, pidpid aramas emen oh mwopwulahte ih oh ih solahr kak e singekda. Eri ih atail pwukoa, atail pwukoa encourage. I men pil ehute kataman kitail, ma kitail soulenglahr, kitail souleng, kitail mweidehng, kitail ese me kitail souleng, ma riatail me kitail kilang me luwetala, me mie sapwung e pil wiahda, kitail dehr kailongki, ke dehr kailongki, ke dehr sohpeisang, ke dehr pohnsehse, kitail anahne, ih aramaso me keieu anahne sawas. Kitail anahne, kitail dehr koasoai pwung ansou koaros, kitail dehr kilenglahng kitail nda, a ke pahn wia meno, iahd ke pahn pwurodo, iahd ke pahn kesihnenda. Kitail dehr koasoai aramas me, mwomwen soangen aramas me koasoai me ngehi me mwahu a lahpo me suwed. Ngehi pwe I kehlail a lahpo luwet. So, kitail anahne encourage. Kilang, kitail anahne kalohkehng aramas emen ma pil soulenglahr ih luwetala, souleng ih luwetala, kitail sohte anahne pil kasalehiong nda me pil la mahsen en Koht mahsanih, kitail sohte anahne padahkehng. Ih me kitail anahne wia kasalehiong, kasalehiong limpoak. Koasoaiong, ke dehr kilangla kilang aramaso nin duwen ihs ih ansouo. Ahpw kitail kilangla, kitail kilang aramaso nin duwen ihs me Kauno Koht mahsanih ihs ih. Lokaiahng aramaso nin duwen ahmw lokaiahng me kilang mwomwen Kauno ah kilang me aramaso. Oh, kalahngan en Koht ki ahmw mour, ahmw kehlail. Koasoai me uplift aramaso. Dehr kilang koasoai me, kilang Kauno me limpoak, a ke pahn wiewia meno, iahd ke pahn sohpeidohng Kauno, iahd ke pahn kak, mwo, ekei pak aramas kin, ekei aramas kin, soangen koasoi ko kin ekis idang irail, ekei aramas me mourieng Kauno ahpw solahr mourieng Kauno, luwetala. Ih me re anahne CPR. Ihs me pahn CPR ih, CPR en palingehn. Encourage. Koasoai en kakehlail. Ahmw sireien, ahmw sirei wiewia mwahu ong aramaso, itar ma ke sohte koasoi mwomwehng aramas emen me, iaduwen luwetala, kesempwal, pwe e pahn poad nan ah mour. Itar ma ke sohte koasoi ahpw ke kasalehda limpoak, omw pekipek oh ke sohte kilang mwomwen kilang me e wia aramas emen me dipan ah kaweke pwung, a I men ndahng uhk me e pahn mark nan ah mour me e pahn sohte kak manokehla. Eri kalahngan en Kauno, I men pwurehng encourage kin kitail koarusie, kitail me mweidehng Krais atail mour. Irail kan me tohto mwopwulahr, me tohto abuse, re anahne atail sawas. Kitail anahne kapakapkin irail, kitail anahne koasoiong irail. Encourage irail kan me anahne encourage. Pouseiong irail, irail kan me mihmi nan rotorot. Kasalehdekihla, adiasang Sehdan, Sehdan me kolokol irail. Adiasang Sehdan. Pwehki dah, mie atail pwung oh manaman. Kitail pelian imwintihtio. Kaidehk aramaso me atail imwintihti, ahpw Ngehno me kin control aramaso me atail imwintihti. Eri kalahngan en Kauno, eri ireila ei koasoai en soutik en rahnwet, I koasoia me I pahn kasukuhlihong kitail lesen ieu, mwurin ei last kasukuhlo, Armors of God, likoun mahwen kau, ahi koasoiahda I nda me I pahn kasukuhlki weapons, ia tehtehn mahwen, a pwehki ahi koasoiahda met, dahme I tapihkihda, I men kasaula I pahn koasoia weapons ko mwurin rahnwet. Eri kalahngan en Kauno, nan message wet I kamehlele, ih me mwein ei wia wadwadek oh ih me Kauno kowet kamarainihkin ie. A I kamehlele me ke pil pahn wadek wasa, wasa passage o, a ke pil pahn alehdi kaudiahl. Kauno kowet pil pahn kamarainihkin uhk soahng laud loale. Eri pil kapakapki, pwe kitail koarusie men alehdi soahng laud. Emenemen te pahn ale pweisen ehu soangen mwohmw de ehu soangen wiepe, Kauno me mwahngih. Kalahngan en Kauno, Kauno Koht en ketin kapaiada mohngiong koaros, iei kapakap, kitail en wia soun encourage, kitail en wia soun kakehlakahda, kitail en wia soun sewesehda, kitail en wia soun wahdo, kapitala, kaidehk kitail en medewehla me kitail soulenglahr oh mwahu, kitail pohnsehse meteikan, kitail pil mwomw masilehiong meteikan me kitail ahpw kitail en aktikitik, kitail en karakarahk, kitail en sewese irail kan me anahne sawas, kitail en iaduwen sewese irail kan me encourage me pil arail mour luwetalahr, kitail en wia soun encourage. Kitail dehr tiakidi, kitail dehr pwusidihla, kitail dehr idangidihla ni atail koasoi, kitail dehr idangidihla ni mwomwatail, kitail dehr kapikapirek ien de pil masmas koasoi de mwekidin me ngehi mwahu sang, ngehi ih me dipan a ngehi mwahu, ansou koarusie kitail dehr kilenglahng, kilang kitail aramas koarusie duwepene. Kitail en kilang kitail nin duwen mih nan ah irairo. Pwe kitail dehr kihdi atail level o mih ni nan ah irairo. Kitail dehr kilang kitail nin duwen kitail pwung, kitail mwahu. So kitail sohte kilang kitail me kitail mwahu sang aramas koaros. Kitail en kilang kitail nin uwen aramas me, uwen ah dakehu, kihukala nan ah level o, nan ah dakehu, pwe kitail en kak, kitail en kak ehupene. Pwe ih ia kitail pahn kak win souls, kitail en kak sewese aramas emen en kak kohdo nan wehin Koht. Eri kalahngan en Kauno ki sapwellimen Koht mahsen, sapwellime mahsen ong kitail soutik en rahnwet, ma kowe me apiapi use mihmi nan roto, riei kompoakepahi, likweriong Sises, ih me pahn sewese uhk. Mwohn Sehdan ah pahn wia uwen ah kak koaros pwehn kihsang atail mour. Ma kowe me mihmi nan ihmwo, I men kangoange kitail soutik en rahnwet, e solahr ansoun nsenamwahu, ke comfortable me meir nsenamwahu. E lelehr ansoun atail wia mehkot, kitail en kalaudehla atail ansoun kapakap, kalaudehla atail, kitail en fasting, kitail en kapakap, kadakadar, wia kapakapki, ihs me kitail minister en kohlda ihs de lokolokaiahng, kohlda ihs me ke kak sewese kohla reh, soahng kan, soahng kan, e lelehr ansou me kitail anahne wia uwen atail kak koarusie pwe kitail en wia atail pwukoa, nin duwen atail wia mehn Lipaio. Eri nan ma ke iang wia mehn Lipaio, mweidehng Krais ke saver, ke dehr itarkihte mihmi mwo. Ke dehr itarkihte wia me meir, ke comfortable, nsenamwahu me meir. Ahpw irail kan, aramas akan melahr, the bride of Christ, re melahr nan roto, pwehki they're being abused by the devil. Eri kesempwal, pwe kehl me mihmi reh, kitail sehse ahd mouro, Sehdan pahn kihsang ah mour. Pwehki dah saik mweidehng Krais ah mour. Eri Sehdan pahn nantihong en kemehla. Kitail nantihong wia atail pwukoa, kitail en pepehdo mwasamwasahn, kadakadar kapakap akan, kalkalohkehng, koasokoasoia, sewesewese, encourage, pwehki aramas pwukat anahne atail sawas. Kitail me saver, sewese irail kan me salongala, sewese irail kan me nan rotorot, re men iang mihmi nan marain. Irail kan me selidi, re men iang saledekla. Irail kan me abuse, re men iang iaduwen pwediesang pahn pirapir Sehdan. Eri kalahngan en Kauno ki soahng koarusie soutik en rahnwet, Kauno Koht en ketin kapaiada mohngiong koarusie, mour koaros, iei kapakap, me kitail sohte pahn wiahte soun rongorong, ahpw kitail wiahiong mehkot dahme kitail rong soutik en rahnwet. Kitail dehr rongorongete, ahpw kitail en, eri ma message wet Kauno Koht repeat, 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 e kapwkapwurehdohr, I solahr kak uhdihsang, kapwurehdo last two months ago, pil kapwurehdo last week, pil pwurehng kapwurehiong, I sohte pahn pohnsehse, I men share te pwehki e sair ahi mour, e doadoahk nan ahi mour, e sair ie uhdahn I pil, Kauno uhdahn, e nda I pahn, I sehse ia mwomwen I pahn koasoiahki ahpw uhdahn Kauno, uhdahn mahsanihong e idie, e lel ie pwehki e mehlel. Eri kalahngan en Kauno ki sapwellime mahsen ong kitail soutik en rahnwet, kitail wiahda atail pilipil, wiahda atail koasoandi, dah kitail pahn wia mahsen en Koht me kitail rongorong. Ma kitail saver, wia mehkot. Ma kitail mihmi liki, tengehng wenihmwo, kitail anahne tengehng wenihmwo, kitail anahne pwadilong mwohn atail mour e pahn kohsang. Atail kehl koaros e pahn kohsang. E wenihmwo iei Sises. Sises ih me ahl, ih me mehlel, ih me mour. Ih me wenihmwo. Kitail tenge wenihmwo mwohn imwintihti oh ah pilahn akan eh pahn kauwehla atail mour oh kihsang atail mour. Kalahngan en Kauno, kitail ehupene oh kapakap. Ma ke saik, ma ke iang mihmihte nan maslikio, nan roto, abuse, mihmi pahn, ke selidi, ke lemeleme me ke sohte selidi ahpw soh, palingehn selidi. Sehdan kin salih kitail kahrehda kitail tengala nan mehkot solahr kakasang. Kitail addicted engala mehkot kitail kin men kak sang, kitail sohte kak. Pwehki dah? Kitail lemeleme me ehu soang, kaidehkin ehu soang ahpw soh, Sehdan me kin break kitaildi. Eri e lelehr ansoun kitail en likwerihong mwaren Sises pwehki Sises me pahn sewese kitail, me pahn save kitail. Eri kitail likwerihong mwaren Sises, ma ke iang mihmi, ma ke mihmi nan roto, me iaduwen being abused by the devil, a likwerihong Sises. Ahneki mohngiong en aktikitikla, likwerihong Kauno pwehki dah? Ke men, kitail men iang save, kitail men iang pwedilong nan ihmwo. Pwehki dah? Sises kin save irail kan me kin likwerihong ih. Eri ma ke saik save la, likwerihong Sises soutik en rahnwet. Mweidehng Kauno ahmw mour. A ma ke saveer nan ihmwo, a ia iren ahmw passion? Ia mwomwen ahmw passion ong sapwellimen Koht akan? A ih me Sises mahsanih, e nda ke poakohng ie? E nda Piter, ke poakohng ie? Kamwenge nei sihpw kan. Piter, ke poakohng ie? Apwalih nei sihpw kan. Eri e kesempwal, e nda ke agape me, agape, agape, ma kitail pahn pwurala kitail ehu study tohrohr, ehu lesson tohrohr mwo kinin. Ahpw I men pwurehng kapwuredohng challenge kitail souleng, kitail koaros me wia body of Christ, kitail me mihmi nan ihmwo. Ke poakohng Koht? Dahme Sises mahsanih? Did you love me? Ke poakohng ie? Apwalih irail me nan roto. Ke poakohng ie? Kasaledekihla, sewesehda irail me abuse la nan roto. Iei mohngiong en Koht. Kitail en win, kitail en wahdo, waikodo mour kau. Kaidehk waikodo nan mwomwohdiso, soh. Kaidehk waikodo, ke dehr medemedewe ma ke dehr medemedewe, oh I kak kohla, pwe I kak kohla nan mwomwohdiso mwo. Kaidehk mwomwohdiso me kesempwal. Kaidehk ke anahne kohdohng Kauno, wasa ke mihmi ie, kohdohng Kauno, Sises me kitail anahne kohdo reh. Eri me kesempwal. Body of Christ, mehn Lih Pai, men challenge kitail soutik en rahnwet. Kowe oh ngehi mehn Lih Pai, mweidehng Krais atail mour. Kitail anahne, ia mwomwen atail kilang, Sises mahmahsanih, Piter, Piter, ke poakohng ie? Kamwenge nei sihpw kan. Piter, Piter, ke poakohng ie? Sewese, kihdo, kasaledekihala, sewese irailda, waikiraildo, pwehki dah? Irail kan me nan rotorot re anahne. Kalahngan en Kauno, I pahn ididier met, kapakapkihla, ma ke mihmi nan rot, ke mihmihte nan rotoroto, Sehdan abuse atail mour, likwerihong Sises ansou wet. Likwerihong, a ma ke mih nan marain, ke mihmi ie nan, ke iang mihmi nan ihmwo, a I men challenge kin uhk, ia iren ahmw limpoak ong irail kan me saikinte mouriong Kauno. Amen. Peki rehn Koht en stir up atail passion for the lost. Hallelujah. Ma ke mihmihte nan rotorot, ke saik, ke abuse Sehdan, kolokol uhk, pirpirei uhk, ke men saledekla ahpw soh, ke mihmihte Sehdan sansalih uhk, a I men pekihda rehmw, pilada likwerihong Kauno. Sises men komourkitailla. Sises men set us free. E men kasaledekih uhk ala wasa me ke mihmi ie. Sohte lipilipil dah ke lelehng. Sises men set you free. Sises men kasaledekih uhk ala. Wasa ke mihmi ie, udahte likwerihong Sises. Udahte likwerihong Sises nan kuloak wet. Wia kapakap wet, alasang ie ni ahmw wiahiong Kauno, ke likwerihong Kauno pwehn kasaledekih uhk ala. Nda, Maing Kaun Sises, ni manaman en mwahr wet, mwaren Sises, I peki komw ketin widenkiniehda ntahn Krais. Kasaledekihiehla ni mwaren Sises. I lukei komwi Kaun Sises, komw ketilong kaunda ahi mour, wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour. Kamwakelehda dipei kan koaros oh mahkihong ie. I solahr men mihmi pahn selidi, I solahr men sensel pahn imwintihtio. Ahpw Maing Sises, komw ketin karonge ie. Kasaledekihiehla, kamaiauiehda. I solahr men mihmi nan rotorot. Siohwa Koht, I likwerihong komwi. Ketilong nan ahi mour, wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour, ni mwaren Koht ieias, Kaun Sises Krais. Amen. Ma ke wia kapakap wet, kapinga Koht, ansouo, ansou me ke wia kapakap en likwerih Sises, oh peki en kasaledekih uhk ala, oh lukehiong nan ahmw mour, ke ansouo ke mihmier nan ihmwo. Ih me kesempwal, kekeirda. kekeirda. A ia duwen challenge ong body of Christ? A ia duwen irail ko me sohte rongorong, sohte rongorong, sohte mahsen oh sohte lel irail? Atail pwukoa, atail pwukoa kasalepen limpoak ong Kauno, atail limpoak ong Kauno, iei kasalepen atail win souls, wadohng mour, kihdohng sewese irail kan me nan rotorot, irail kan me seledier, re men saledekla. Hallelujah, kalahngan en Kauno, I men kapakap, last kapakap, kapakapkihla all the body of Christ, kapakapkihla kitail souleng koaros, eno koaros, kitail ewen nan kuloak wet, kapakapkihla peki keidio, keidien Koht me kin kamwerehdi sang, kamwerehdi sang lack of passion. Udahte wasa ke mihmi ien, riei kompoakepahi, riei mehn Lipai, kitail koaros wia mehn Lipai, udahte surrender mwohn Kauno Koht oh akitiktikila peki rehn Koht en kihong kitail passion, passion for the lost. Kitail en kak ahneki passion, kitail en dehr pohnsehse, kitail en dehr soukautih, kitail en dehr nsenamwahu me meir popohnsehse irail kan, aramas me mehla, aramas akan sansalongala, aramas kan abuse, ahpw sohte mehkot kitail wiahiong. A kitail ahneki ansou mwahu, kitail likwerihong Kauno Koht nan kuloak wet, pwehn stir en kehl en Koht me kitail anahne. Hallelujah, Siohwa Koht Lapalap, kalahngan en komwi. Se patohdo nan kuloak wet, Sahm, likwerihong mwaromwi nin duwen omw mahsanih. Komwi Koht ieias oh manaman, Koht limpoak, Koht sarawi, Koht emen me se likwerihong, Sahm, sohte ehu mwar, ehu me manaman sang mwar wet, mwaren Sises. Siohwa Koht, kalahngan en ihr, se kapinga mwaromwi, Maing Koht, kalahngan. Se kapingkihong komwi kehl en Ngehnomwi Sarawi. Lord, iet kapakap nan kuloak wet, Lord Jesus. Sapwellimomwi koasoandi oh pilahn en pweida nan at mour, kawahsang, Maing Koht. Auda at madamadau, Maing Sahm. Openda mesen palingehn et. Kamwakid at mohngiong, Maing Siohwa Koht, kalahngan. Doadoahk nan at mohngiong, kamwitereki at mohngiong. Sen kak ahneki mohngiong, Maing Koht, discern. Sen kak discern mehkoaros, Maing Koht, kalahngan. Sen kak ese, Maing Sahm, dahme, sen kak kehn mohngiongmwi, Maing Koht. Kalahngan en komwi, Lord Jesus. Sen kak ahneki passion, sen kak ahneki duhpek, Maing Koht, kalahngan, nan ansou me duwehte met, Siohwa Koht. Kalahngan en komwi, se kapingkihong komwi, oh se peki, Maing Koht, kisiniei en Ngehn Sarawi, Lord, en mweredi, Maing Koht, kalahngan, en mwerediong pohn all the Levites, oh God. Lord, en mwerediong pohn Levites koaruhsie. Wasa me se mihmi ie, Maing Koht, kalahngan, manaman en mwaren Sises. Rain down, Father God, the fire, Lord Jesus. Oh, kisiniei en Ngehn Sarawi en mwerediong pohn koaruhsie, Lord Jesus. We prayed in Jesus' name, and we ask in Jesus' name, the fire of the Holy Spirit, Lord, that you rain down upon each and every one, oh God. So, Father, in Jesus' name, we praise you, we lift up your name alone. Oh, you are worthy to be praised. Awesome in power, great and mighty God. Oh, kalahngan kihong komwi, Lord, the releasing of the anointing, the releasing of the anointing. Teoria sokatalanamaya. Onderebeki siaraba koramanda sita. Ilaba senterebeki ramasaya. Ilaba sondorobo koromoto sita. Injila korande yasio. O rabakonda riasanda. Elabasonde riakarayonda. Alamaraba hokaraba yasanda. Elabababashonti ananamakaya. Indalalama sengi arayaraba koramasate. Ikatalabahaya mahokasaya. Iyarabaraba sokakamana makata. Indalalaba yokanderianda sita. In Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alehdi, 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 alehdi passion. Duhpek. O rababa kondalaba kiramanda sita. Kalahngan en komwi Sises. Kapingkihong komwi kisiniei en Ngehn Sarawi me mweredier, Maing Koht, kalahngan. Oh, break all the chains in Jesus' name. Soangen chain koaros me salsali, ni manaman en mwaren Sises, I pelianda soangen widingen imwintihti koaros me soangen wia ni manaman en mwaren Sises. I break those chain in Jesus' name. I doadoahngki mwaren Sises oh ntahn Sises. Ntahn Sises en doadoahk, en keredi sangete nan moange kohdi lel pahn neh, ni manaman en mwaren Sises. Ahi karamasonta kalalamasita, ni manaman en mwaren Sises. All the viewers in Jesus' name, set free in Jesus' name. Limited spirit in Jesus' name, set free in Jesus' name. Ni manaman en mwaren Sises, in Jesus' name. Kasaledekihala irail koaruhsie me Sehdan sansali ni mwaren Sises. Those chains, oh God, chains of addiction, in the name of Jesus, I rebuke you and I renounce you right now in the mighty power of the Holy Spirit in Jesus' name. Break loose In Jesus' name. Ni manaman en mwaren Sises. In Jesus' mighty name. Lord God, iei ahi kapakap nan kuloak wet. Release that power upon Orasanda, upon them, in the mighty name of Jesus. Ngehn en nenek, kamwahl ni mwaren Sises. I pil pelian uhk, I singkin uhk, I singkin uhk kisiniei en Ngehn Sarawi. Ni manaman en mwaren Sises, and release in Jesus' name. Set free indeed in Jesus' name. Hallelujah. Kalahngan en komwi. Kalahngan en komwi Sahm Lapalap. Irail kan me selidier, me sosoumahk, ni mwaren Sises I ndahng uhk soumahk. Ni manaman en mwaren Sises, get out and flee to the feet of Jesus right now in Jesus' name. Ni manaman en mwaren Sises, saledekla, release, release in Jesus' name. Ni manaman en mwaren Sises. Ngehn en pohnmwahso aklapalap, ni mwaren Sises, men sansal ni mwaren Sises. I come against you in the mighty power of the Holy Spirit. In Jesus' name, I pelian uhk nan kuloak wet, ni mwaren Sises, set free in Jesus' name. Ni manaman en mwaren Sises. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, spirit of lukewarm, in Jesus' name, ni mwaren Sises, release, release that Levite in Jesus' name. Spirit of Rabasokatalanamaiande, ni mwaren Sises I ndahng uhk, ken release, set free in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory be your name, Jesus. Glory be your name, Jesus. Kisiniei en Ngehn Sarawi en mwerediong powe, kalulada, ignite in the name of Jesus with the powerful anointing of the Holy Spirit in Jesus' name. Lord, we praise you, we lift up your name alone in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Siohwa Koht, kalahngan kihong komwi, Lord. Surround them, surround in the name of Jesus, surround with the wall fire of protection. Oh, Siohwa Koht, plead the blood of Jesus pohn ah mour ni mwaren Sises. Oh, set free in Jesus' name. Oh, kalahngan en komwi Maing Koht, kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi kisiniei en Ngehn Sarawi me wia lullul, me wia doadoahk. Oh, irail kan me luwetala Maing Koht me uplifted. Oh, kalahngan kihong komwi ngehn en kehl, oh God. Oh, kalahngan kihong komwi ni mwaren Sises. Oh, kalahngan kihong komwi, Lord, that resurrection power, God. Oh, that resurrection power. Oh, ni mwaren Sises, that are perashokitarama. Ni mwaren Sises. Oh, that Lion of Judah. I men ndahng me Koht mahmahsanih, the Lion of Judah me mi rehmwen. Ke luwetala, ke luwetala nan ah mour en souleng. Ke wia souleng kehlail men, ke wia souleng me I men meidipek. I men ndaiong uhk, wasa me ke mihmi ien, Kauno Koht, Ngehn en Koht mahmahsanih, me Lion of Judah me mihmi loalemwen. Oh, resurrection power wet, e pahn resurrected in the name of Jesus. Ni manaman en mwaren Sises, mahsen me store rehmw, e pahn uplifted, e pahn power en mahsen en Koht me mie rehmwen. Sehdan songosong en kapwelpar, oarepene pwelpar kei pwehn iaduwen oh perehla en pwaindi. Ahpw ni manaman en mwaren Sises, pwelpar koarusie en mwerpeseng, en sohrala with the blood of Jesus. E pahn wipe off, e pahn wipe off in Jesus' name. With the blood of Jesus, but the power of the blood of Jesus and the power of the word of God that's stored within you, in the name of Jesus, will lift you up right now in Jesus' name. Ni manaman en mwaren Sises, in Jesus' name. Hallelujah. Kalahngan en komwi Maing Koht. Kalahngan en komwi Maing Koht. Oh, your name, oh, Rasanda Kialamande. Kalahngan en komwi Sahm. Kalahngan en komwi Maing Koht, kalahngan en komwi. Oh, kalahngan en komwi Sises. Siohwa Koht, kalahngan en komwi, kapingkihong komwi mour kan, Sahm, me resurrected, oh God, me oh Rasanda, me iasaiasada ni palingehn. Lord, Lion of Judah, me roaring within. Oh, Jesus is the Lion of Judah. Me wia me iaduwen oh Sehdan songosong en perehla, songosong en kaluweteiukala. Ahpw Sises me mihmi loalemwen. He is the Lion of Judah. Ngilen lion, he is the real lion. Sehdan wia ngilen lion. E kin kohdo rasehng ngilen lion, kin kamasak. Ngihl oh uhdahn lion oh wekpeseng. Sises me wia Lion of Judah. Sises ma me kakasamwoie Sises nan ahmw mour, the Lion of Judah is in you. Roaring wet e pahn katangahla imwintihtio ni manaman en mwaren Sises. Hallelujah. Kalahngan en komwi Maing Koht, kalahngan. Siohwa Koht, kalahngan en komwi suhtkin rahnwet. Popohl en komwi, maiau, saledek, en audehda mohngiong koarusie ni mwaren Sises. sekiong komwi lingan, wahu, kaping koaros en kohwong komwi. In the name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. Amen. Amen. Kaselehlie, kalahngan en kupwur koarusie, kalahngan en soahng koaros, I sohte ese dahme Kauno wiewiahiong emenemen, ahpw soahng me I ese, I ese me Koht menet ketin ket wasa koaros oh wiewia soahng laud nan ah mour. I ese, I sohte peikasalki, I ese dahme ke kekehnen, ke dehpa peikasalki, ahpw ke anahne wehwehki me Kauno Koht me wiewia nan ah mour oh wiewia doadoahk wet. Aleluia. Kalahngan en Kauno, Kauno Koht en ketin kapaiada amwail mour sang rahnwet oh pil pahn kohkohlahte ni mwaren Sises.